Marmula do gabe. Marmula do nang akapar horasan. Gabe mang gabe. Beda mang ma godang mula-mulai. Gabe majal horas amang namalo nami. Gabe mang. Nung ngadebek kamu tutu godang mula-mulai. Nuampe amang asa bek kamu majo godang sobba. Asa mar sobba jo hami tu amat tarivata. Sito palangi do nasi sina. Suang-suang do tu amat taraja. Beda mama godang sobba-sobbai. Di beda be goda sobbay. Asa lihat parorasan. Lihat ng panggabian. Disude pinopar ni na tua nami ng jumolo bandingon. Beda mang ma godang lihat-lihati. Mga lihat mabarjolo, babak ko barjolo dihuton anak siakalan. Sarang baba.
songoni mara siya dos nirohatan na kaning alalas tabasada do ima tersuhut doh pedene suhut hobar dia kabar tikian inarohakku ada orang marsisiukan do behita napatuk maniu alalas jolo di hatahon ima hera pedene suhu majo nanai sipatu ponna baru penok kita marsisiukan duk sipul kita marsisiukan las tabasah ma tuboru bereni suhut dohot boru bereni pedene suhut lama katahon akasi dohonona bang bro dabe majalah horas jadi songoni ma dihita namaramarangki songo pedene suhut peparan lepuk tato garaja siburian na dong di Sumarpon pinasaha ma tuhamuna lau pasaton akahata noli tu monasuta la sodol tusima dohoron nami tuhamu bona suhut disok kami nuai anggi dolimuna manang nahahadulimu natotong dohot na makilalahon songon pakilalamunay asa songo padok ni nama tua madohoron nami asa gajang main natong ay ni bodar tioma ay ni sumur di penading ni na toras taon opudoli rismon sude mahamatong pinoparna si gajang umur asa lomak matongin na silit juang lomak sobina bubabuan di sude hamu pinoparni opuris madulion totong ma pagi doata di pasau Tuhan songon ni mahulala songon hami hadulimuna mananda ang idulimuna sian suhut pai dua nagabuan jadi songoni matotong ihamu bona suhut asa marsi siukan johami dot bona su bolon bedamang ma musik nomor tusi Jadi Sony marah mangudah. Au akan natulang akaparamaku saluna. Au nang mangihuton anakku dok parmaiku ima siam marga bakara nalau majupakon di pertuan ni nion leku na partulu marujungolon. Jadi langsung dia pe raja nami nang aka paribaku ba sadok datung sosobot ta hula-hulata terlunguma
apalagi bonani. Anggo pabainan si anak kageleng mo sa sudi. Batung dot dito nga ni Begas pe di patupa. Balas maruhamuna ka rezermi. Alay nasungod dia pe asa tarida ru niya batakot tay. Ba. Elek marboru sobba marhula-hula dalam anak mardongat tubuh. Ido oputana perduloy. Dai marasungod dia pe. Rodo hani manub bahamu akka geleng muna. Akka simatua nami. Betima molate. Pung, inang bao nang natulang di pertuaon ni lainami opu Joseph. Dakpala gajang bedohonokku di perjongjok ku sonari agak songon nalas dorohaku alana kupikir dang boyaw doho sahat tu son. Jadi ama su perjulu makatayan no tabay alaho di son. Molonakin di tiki acara keluarga nunga masih padohona kata masih patol hasak kata na ulihat na dinggan. Jadi aupe maselas dorohak kumabigi. Moluhuida torok ni akka tulak ko na posoon. Moluhubere kami naksiak kami peparan ni naburup siakangan o pujuragan. Nang siya peparan ni opu elis. Nang siyan peparan ni opu dami. Torok na huida hami utorok dohamu akalaiku. Artangi yang mahamu tu di bata, asa torok dakana, torok ratingna, torok manang bulungna. Asa tok kami torok do aka burumuna tujuluanon. Tupahon itu hatta di bata pardingga basai. Jadi dia kaulaon si songnon manang na ulaw dia pituari na neng pos rohana. Nakalem na marseraki di dia na mungkin boy. Molok kalay nami parbanten, mungkin adong dora pasti menurut tahu, adong ulaw di Jakarta. Dan mungkin dohonon nami, alik dohonon nami do tuhamu, tulang nami si burian. Kok dohonon nami do tuhamu? Ala, ngojono kamu di sini. Molo di Sumatera Utara do ulaon, hamu masih paturean. Jala song nido radi do rohanami. Naiksikon nami, sobba-sobbon nami, akahula-hula nami, tulang na poso nami, lain nami sa luhuk na dison, di ujung na non, laos dison mapasaton nami, silua nami. Sidok boti mampay. Sony mara amang udah. Asa dapo di hamu sa luhuk nak kana sinitani rohamuna. Dapo pacapalan nalawa sudah kabere nami. Doho dapo paghabisukon ak kabere nami na di persikolahan. Dita betua tutu dari di pasaria di hamu
asa tutiki neneng ro arong akaulon na denggan nang ulaw nauli totong manyasongon dus ni rohata sa luhuna poparan ni o pupar ni ngotan seluruh Indonesia. Juga jo hami na marang-maranggi. Dot law manabe-nabe. Na batuk manabe tuwur nami. Beda mang ma godang nobar tusi.
mara. Alarong do pehubering ador sosati tatu si hasata do tio. Alarong do tinggal dang piak do di HP anda jolo tapasi kok mazosotik. Soni ma amang namalo nami. Asa naulisa nadinggan. Asa davo mason hatanin nama tua nama dokon. Tinahum wal tio di wai penuh hatan. Badamang ma si tio. Kelas padomu ma tu hasatan. Ayo, las onima dohot bonani nami. Bonani nami simar mata. Ra udur mamu tulang, dohot tulang nami. Unomu raja di tulang nami. Beda mang ma godang nau bartusi. Ida, poparo puta sa pedo sa udur maida. Sabari. Jadi dihita rombongan di hula-hula si Bay Sabut. Mau lihat ma di Tuhata. Mau lihat ma di Pungat Tahun. Di jauh-jauh nungain tuhami hula-hula si Bay Sabut. Nungai sok kami amang guru. Oh, lah. Jalan nunga ridik kita nungai patapak di pogunya alaman na marapang na martuaw. Akamang boru na lagu na boru na basa. Disok kami nungain tolu Persima. perte na masukon. Si Bay Sabut, si Mamora si Bolon, baru Bonaniari. Asa diboto do perhubas taan nong perdalan ni perjabaran. Oh, lah. Jaya mang marusong nima. Di haroro nami nungain songon na nilo na matuan dang pala sukunon nami biyak kamang guru. Di haroro nami manangaha ulaw ta. Ay nung nga takasbe di pabotohok kamu di Tonggoraja. Jadi ima haroro nami namar hite-hite di naong mautua dolo na upupusami ima o pujose dole siburian. Musay. Ima haroro nami apala di kion mata potok kamu. At kamang guru na doon hamin na turut berdukasita sa luhuk na akatula di patua ton ni na upupusami apala di tikyon. Marhitay ma, di las ni rohanami, di naong doho di tangyang nami, nunga sa urmatuon na hupupusami on. Rodo hami nungain, akatulang, mabuan, boras pir. Asa sono do isi tua batong dohonon nami, sa firma poki, bahul-bahul, salongan. Firma to di musaluhu na, Zomu madiang watong nang pangumoan. Matutu. Kuliate marohonot tu amat tadi bata nunga maralama be.
Jadi kami di son bonanyari besar di hamu. Nahurok kami di si benarak dong pihami dohok pamupus ada alas ada ama dohami sasak huta. Derak masuk mahan. Hubok kami di son boraspir si perlitodi dohok eme nama ludu. Angkia ma jole tuhat tamat tadi bata panggilan nami sa bonanyari pirma pokki bahul pasarongan. Pirma todimu hamu si sada hasuhuton jomu madi hamu sinarongan. Mulai ma. Matutu. Kami nungain hula-hula pamupus neng pasahaton eme nomor ludu do porafisma tu akamang boru nami. Bagaimana operasi? Boru nami. Iba siapa ma? Goli. Arboro manot tasalo. Eme nomor lutu. Arburi ba.
kami akka pariba muna si matua muna songon na manguturhon akka udangan ni hula-hulata di soni nang upasat kami do songot pak nami panguripion siya kita namar pariban jadi pas do songo padok ni nama tua do non nami nang dak sudah inna purung nang peso sakot belia dak sudah uhum nang pe papenan nami na sosadia sadok lasam rohani inang manang nasongo dia pe na boy tarpatu pahami siya kami kana marpariban lasam rohani inang songo ni jadi songo ni ma dihamu kapau punami dison rodo hami akai nang udam jalahu kami do song na pangurupiyon jadi do non nami tu hamu akai pau punami batung pe godang dang bola si pujion tunggu tipe bangunang manian apala siya taon bayi dupe na boy terpatu pahami jadi hurukon nami ma panggohina dihamua ka pinoperni anak namion sudena asa sa padok ni nama tua maronon nami asa tapula si bagading ma di atas na pangiringan di pinoperni anak namion dihamua ka na marhamarangki takasamu mas paringiringan siruk boti mahami mulate kita baydong amma Asa borhat tami madapoton bonani hasuhuto di bawah satikyon pasahaton silua nami baik damang ma godang naho bartusi Radina, macam. borui ngasotar lanjut dope pasahaton akka dalam di pasu-pasu siak kami pamu si mamora adong diakkan ya nami ditang yang nami hami pamupus si mamora Oh, lah. asa ditang ya kok kami joi boto nami ne duo buasa ma Selamat tinggal mariham na tulangmu akan namamu pusoda ito dah. Jadi si dohonok kutuho opung risma. Nung atung lelik ko inang namar sahiti. Ala itong doho semangat na marubati. Mula hubereng doho inang dipalalap itom sali sa minggu pohado ito mi. Seha mau masih mangat tiad do ito ina. Itabay Tuhan madihoy nang hahipasod da gadyang mau murmo.
Nang pedi bagasan paru kilo nang pedi bagasan si taonon perlu doi bamadok meliate tu Tuhani. Gomos ko madok meliate Tuhan ita. So ngani nak kopung tumin. Lalak doi do koko tuau tiak borngin. Ise besurok kuinang ise besurok ku pos roha tu Tuhani. Gudang doi son akka helam do akka borum. Nalau mangurupi hodenang. So ngapadok mina tangisiho ya duko kodang ro biau tuju marabaw. Ro doi nang lam ro maho tu son. Sehat mana ho benon ni Tuhani. Dihamuna dua merlojok kamu tu Tuhani. Mangido asini rohana. Asatong di pasu-pasu hamna dua sehat. Lungud do rohakku dua maberekku. Holam meninggal hon na marsahid. Marsahid pena na woi mardala ni naraku. Tanggal ma so dihilalahamu sahib muna na dua day nang dah. Asadong dong aku muladong ulau di ita si Mamora. Gudang donya anak ka dong atubutay so anak katulangmu. Alay mo toho dong nang nabuhape aku saat nama sahaikan. Wala Tuhan muna dua dah mga luelu. Wala ka muna dua dah hupaboboan. Hapay nga puluk rohani opung tisma meninggal hona burju rohana. Jadi ditabay Tuhan madihamu pasod day nang dalaso maroha muna. Jadi pangido aku tutuhani sila tambay may dihampa dua hahi pason. Jadi ane ngapehonok ku maulos tu hampa dua. Hami perote nga namunay. Alay di tabay Tuhan ma dihamu hahi pason day nangda. Amang namalo nami. Nang pasatok ku ma tuberekon ulos sigat nagadyang. Asa bay ma edde namang marlojo nga Tuhan, Tuhan pinas silang mi. Mangido siyan ho asini roham. May mamang. Musik. Oh, betul. Songonima dalam ni pasu-pasu nami perjoloma tu anak nilai nami opu risma opak mabawa dua boru jong mana sida asa torro hamil satu patop ni nion akasima tua mau neka boru las marohamu dangalani huli nami berkasima mau radak ke boru dah las marohamu ate pasu-pasu nami medok katangang nami dalam tu arina nanggro songonima mang namalo asa fasatami loson Baima nariburi ala sedang natal lo penoy nga kay din natal lima baik asa torbagak Baima tordagu
muse. Unga be ngasaha be. Asik Asabi. kooperasi dia tulang. Asik Sia ko- anak kaning bolos sa Oh, lo kasih ya. Sia. Tenang mau. Pas kan inang udah. Amang nama lo nami. Gabi Pak. Asa pasatami. Tu. Hahaan gini. Nion. Lain namion. Asa bae damang ma. Godang na bartusi. Sondo kerja, Tito. Ya, Tito. Iya, torni pasmo. Iya, tadi depan. Ada po atong BH ang gina. Iboto nama. So ko ito, boltong marsay to pe mo sa iboto ho. Tanggal sa ilalaw panjay. Anon, nung si pul ulan ni iboto mo na tito. Las maramate. Amang namalo aso pasatan. Bama, kodang na. Ay to ripalan ni Messi. Niyo nakala ko na. Bye mama. Gabi, gabi. Kodang na. Sahama mo si tutubo ni lain nami na mangala burumelaw. Ala na nga sa busero. Di ator pasama. Iya, aboy. Toy, olo. Dapo lang musik dito, te. Olo lang, sama suka berenta. Berenta di. Tor ape huma. Iya. Oke, las maramu ate bere. Jeso ngonima. Ala hodo amang beru manuturi ulaun ni akka lain namio. Akka idemon. Toy terpahamu persauti. Buat tulang. Si Sir Jalo mahamnya nak kaning do. No, babak ko. Dong atubu deh. Eh do. Jadi ulah Tulang.
Una ko lang mabuka ba di ulaw non amang bro. Sa tu nasipul pasipul sudah ulaw ninyo nakaduka tubuh mo kabire namin nati. Dinggan. Atur mana si dia wahama asa dinggan unang dihata tol mita dia amang bro dah. Oh, betul lah. Las marhum. Gabi jala horas. Jadi bolo siak kami mereka si mamora kasih pul pasatay maco sehari mando kita madok. Suasana Natal, berdua mulai mangan. Oh, betul lah. Bolo hatop pamusiani, cepat dua misano. Iya, betul lah. Molo ulo siya kami siya margasi bolon 15 tapasada. Na parjolo siya ma parjolo. Siap. Pasaton nami. Tubuh ni babak ton. tubuh ni Langsung. obat bawa 2 boru. Mudur mahamu. Langsung maju jolo tulang Olo, kau. langsung. Baru Baru kangen maruruk song sinak kaning. pahopu pangguara sada. Ini betul lah. Pahopu sa boru sada. Pahopu sa boru. Si anak sada. Soni ma. Si Agus, pahopus siya. Pancolo. Tahu dulu timah tulang. Onom nai. Iya layon na maranggi 5. Coba nai marot masuk. Opat. Nama penulo sami. Baik ma naho partu sih. Main. Sampai uta. Sada. Siya kami 15 tabasara nung masuk 15 ulani aparamon siya namamuka satu nama ngujungnya nong atur mama bedengan horo ma bedengan homa bain kurang suman alani pangiduan nami martam yang mau tu amat bata pepeng saruma tua ho tudoloan nyarion atur ma di peparan ni markasi burian ulau muna soni badonon nami tu sono peulo suba pehon las marwani badamu las maroni todim ulos herbang mo tuhamuna ulos ni badan ama mga pehon ulos ni todi di batama napa sauton Timah bama tulang. godang na ako partusi mula hulak kamu dang nagabilak kain pat na pudi pat na jolo
Jolo saham mabonani ari, alai marpangido kami. Tong maritikau nano kami, jan hula-hula na maramarangi. Bahadoro hatamuna. Buah di hita pun nasuhut. Ay nami mangulahi, doh ibotonay mangulahi. Di Tonggorazatta, 5 masyak kami bonanyari. Ilo tutulang. Pasama tu hamu ang baru, hamu ang mamiyakon, asarohay pasahaton. Sonido, tulang. Ola. Ulo siya bonanyari, asa torok mariburot paparan ni, ibotok kumangulaki do, dan kumangulaki. Baik damang ma. Gukakuma hata nauli. Marangi. Ulos tuhami. Di botonami saya. Naubanai hamu memang aturun. Soalnya mah ada nami. Wow, kami. Ulos nami. Si bolon tu songonebe hupa tu wahami. Pasahaton. Ima boraspir. Do eme namar ludu. Anggiak matutu songotang yang muna itu dihami tulang. Sahak mai dipudian ni damang nami na perjolomot dingon. Las sosoni madina roham pasaton. Ulus sakot. Sakok matutu hata pasu-pasu. Do tang yang munai pasahaton ni di batamai tuhami pargelengom muna. Lasoni manang dihamuna pariban nami ima boru ni tulang nami dido hatani nama tua niari hotang umpan bibir ni hirang dangarong na tanggo pertuturan sian akan namar pariban dari mereka kami tutu dinarohamu pashaton ringgi situ suara lau dalam muna mangurupi hami ima mangulaun hawatahon di bertuan kedamangon tang yang nami dihamu pariban nami saluna mau terobongan. Saya ditabah tuat nama dia wai pason. Dot hagabion. Dot pasamotan. Songo sikat ninang pinatupamuna tuhami bonasu marga siburian. Maulop itu soni. Pakau latihan nami las maroni badan nang partodamuna. Las udut tusimak katulang. Nuaeng hami marga siburian. Songo dalan nami makam latihan. Di saluhu na kapabenam muna. Doho hata nauli ng pinasa muna. Molo pe katulang. Molo pe tung tanga sa pulis jari-jari marsoba. Pasal pulis si Badao si Majujung. Naboy tar pasat tami. So mambalos nauli na rin ng pinasa muna. Marbaris mamu marsiatura mamu akatulang. Nuaing pe hita hasuton. Marsiatura kita barisan lamat dabotot tulang ta. Lamat dabotot tulang ta. Napatu ijolo ba? Napatu moloboy surehida. Molodo sud na sada bonanyari surehida na sada sudon rapak kita mendabotot tulang ta. Amang namalo nami. Ala neng borhak menahan mendabotot tulang nami anoba tulang nami. Badamang menang partisi.
Tinahu ay tiyo binay may ito panuhatan. Bayan ma si tiyo las dapat to ma tuhasatan. Jadi songoni para hobar di Tonggorajat ka. Tiop tanganku ingani yawo sonang diho toto oh Tuhan tobu maaf oh Tuhan ku tobu maaf kohiro aku ingani yawo sonang diho toto masai godang to pardango laki kagan so Jesus do beto happy Disesa Jesus sude dosaki Bongda mero haki Asirohana dia Totong asih rohana dia Yesus Tuhanku ingani yawo sonang diho toto Jadi hubang iro kami. Tu sebelum malay nami buti. Baris mamu isolay. Oh, namal dudu. Oh, iya Molo tung song ni penaboy tarpasatami tuamu na raja na emang boru nami. Las marwani pada muna. Las marwani to di muna. Asa songo patoko di situ masih dono kutua muna. Asa pirmena poki baul-baul pasamotan. Birma to di muna. Lucu-lucu ma nang pangabongan. Song ni ma amang boru. Hata ni bau buru pirsa kami. Bau tima. Mulai ati ma akatulang. Alay di dok rohanami ador asu taudu ti ulot tak musik. Sarabe manasira na huwag kami di huton anak kon na bababana. Baru muse iboto nami dua. Tongma ito buwan akanak komu. Jala na sonima ng muse. Akka abang boruk ko na martinulo tung sarabe di arahi. Tunguli baruan arahi. Ga betul lah. Jala saya muse iboto ni abang boruk kon. Tongma sara di nasira. Gabe, Tarsonima na persiapan oras nami. Raja namang guru. Jadi telah sukum para tulang. Molo nak kaneng lai sada dua tolu opat lima onom asik kokbe. Langsung na repot berengon. Bodoh hamu sa lima jalo. Alay berturu mba mulai sa syakangan. Sibay dua, sibay tolu, sibay opat. Naksoni manang boru. Bersiam mba musaya aka matuam do amang udam. Tarsoni ma. Hamu jala hamu maro. Jadi alahami syakangan do sisuri. Hami ma di Allah tulang. alay parjolo sahali. Sirono nami tu hamu na kalay nami akay bautong nami. Sayang dia batu joloan dari las tu ipas namu. Las tu bisuna di budian ni amang borkon. Saya dilat di matama dia mula kadalan ni sinamot. Do akay bisukon do akay paso tu joloan dari on. Jala takasong na bidereng. Alarahida basiol do dia kapangkat. DSD. Na so sekolah tahe do DSD, SMP, SMA. Do di sekolah lanjutan. Sayang dia marabot tujuluan dari on cita-cita ni akabere nami tujuluan dari on. Jala Maju ulus tulang. na ulit kami.
Unang mereka wala di bagana. Sadok parhorhon nama tuamu. Akka mangilo pasu-pasu. Jadi ulos nanan si pasatong dami tuamu. Ulos garilup. Mangilup yara, mangilup iboru. Ulos pakirap. Asa makirap cenda daw. Majo cenda jumorok. Dia kaharwat tubuh. Lumobi madi hamuna akai boto nami do akalai nami. Yang dia madi lada matari hamu. Tujulun narion. Pepeng sarumbatua na batua. Sibur-sibur makurang akara danak. Jalan soniro na boru. Tonggoro bani ni masolo nungatung nasi mengondi ale kami setari ilu mehiba. Sinakan doho berjolo likon lau siya namang borukon. Ala ikon. Amang boruki di kemasolo di baborato. Na boru na basa na boru na lagu. Hubangiro lo tikiro hami tu son. Asa upasa ulosmu. Ala ikosono mabe na boru si salom sa kami ala ni bagiamu. Sanggia mati joluan dari on. Lastui pas na una boru na. Asa peu so ilalaho, bolong so di ilalaho, akasahit darong na mangotak na mangida siya pamatangmu. Buti marasiroron namin na tuamu. Amang permusik nami. Pamaso hasasa di ulos nami o. Tulang mak. Tado pe si patu paun ni si marmata berupa ulos. Adong si dohonokku tuheto. Mau lihat ma di pai huti huto tulangmu doho tua arisan ni parna. Itoku molo taringo tu arisani si tatu tetta do patu pahoni. Dang horui hami dakutat bai hami. Molo tu soni pe di pasahat Pungwata parna nadong di Jumara Basadon lasma rohani botoku. Sonima dohonoku. Molo os pasaton langsung do tui botoku. Sonima jo hatanami sian punguan ni parna nadi hutan. Upasa ma to. Jadi mulai tema dihamuna marga siburian ala rodo hami nuain tulang muna simar mata ala rong do ibu kami songon ulus pasu-pasu tuhamuna saluna pinoparni lekon. Jadi ibe nang uda tuisero bainot taulusi horo sukunokku. Ang tami ulus pasu-pasu. Saya lima calo hamuna.
Ude poparani amang buru namion. Sebenarnya akalaya kaito. Oh, lo tuh. Aturan na niyan nakin manisedo hami. Asa huboto hami laho mangido tutuhatta. Alay sikop bandongani pasaton ni tuhatta tuhamuna paso-paso na. Songonon akalaya kaito. Nakin hupehuti do sian riwayat hidup ni amang borukon. Onom mahamu opa anak na dua boruna. Oma akale akaito nanain si elu non nami tuhatta pardeng basay. Nunga niya di padomehot tuhatta di hamuna anak dohot boru. Alay adok do pi akale akaito naso harus sikop. Atong Panginoon nami itu amata pardeng basay. Di sa luhut na anak na pinalumehon ni tuhatta di hamuna. Siyang kia matudulo na riyon. Gabi, anak na hasiyay, anak na marsahala, anak na ulureja, ang kia ma, di jolo imana siya duon, di tonga-tonga imana si harungguon, di pudi ibana si paimao. Kumusto Panginoon nami itu amata pardeng kabasay. Onak ka ito akale, stakas-takas doon. Naking diro ay hidup mi ito kunakin. Amat dapat kamu, lama nobbamu, molo tung, son hatani nama tua pedo honon nami akatulang. Dang sudah ina pulung, molo putung sakuk pelia. Dang sudah penna uhum, nang suhimenon itanda susah dia, ulima rohamuna akatulang. Jadi soni maradihi dihita, asamar bersita, na alanong borhak mehita, lau manomba-nomba, rajani hula-hulata. Amang para musik nami. Bedamang ma asabor hatami manoba rajani hula-hula nami.
sako pelia. Sudah si benar nasa sadia. Hehehe. Mana si Jumlah Persoti? Oh, lo tulang. Oh, lo Tanda tulang. ya mo anak ni raja. Pahupuni na bisuk. Tung takas do berbunga-bunga tangan nami akamang boruna basah. Akka ito. Dibek kamu. Sialani siang giat madina debata dia muna. Horas ni sol mahahi pason du bisuk na tujuluan narion. Jalagabe akan aja nama ni tangan muda di balia soni nang di huta. Bolo tuppe pegawai hamu. Saya dilihat di mana di hamuda akan dapat dipangkat akale di pangaratuani asa toto kita las rata tujuluan dari on. Jadi siang dia mah tujuluan dari on las tu hipas nahami dina bamagaton dina bain mana pisang sitonggi-tonggi dan nilai munara tuhami tujuluan dari on gabe menajira mentangamu di balia soni nang di huta sinur kapapahanan Babuti marah raja ni abang buru. Gabe majal horas akka tulang. Papar musim nabi dari kadang kani. Mama sa atas tiu-tiu. Gabe tulang.